Hola YouTube, apa kabar? Selamat datang di channel Forhes. Kali ini saya mau membagikan cara belajar motor metik khususnya untuk pemula. Silahkan disimak ya. Jangan lupa di like, share, dan subscribe channel ini. Terima kasih. Oke teman-teman, kembali lagi dengan Forhes. Kali ini kita akan menganalisa jalan yang becek ya. Jadi ini keadaannya setelah hujan, jalanannya becek, dan ini cukup licin. Jadi ada beberapa hal yang perlu teman-teman perhatikan juga, khususnya dalam pengambilan keputusan ya. Jadi seperti di video kali ini, saya berada di jalan Tentara Pelajar di Bogor ya. Masih di Bogor. Oke, ini kondisinya jalannya basah sehabis hujan dan udah dipastikan lalu lintasnya padat ya kalau setelah hujan ya. Jadi orang-orang yang berteduh, orang-orang yang menunggu hujannya berhenti itu akan kembali melanjutkan atau kembali berkendara setelah hujannya lewat. Jadi jalannya cukup becek. Ini saya cuman jalan-jalan aja sih, jadi ya sekalian kita analisa lah ya bagaimana cara berkendara saya di jalanan becek atau jalanan basah. Oke, teman-teman perhatikan kecepatan saya itu di bawah rata-rata, jadi saya masih mengendarai motornya itu di kecepatan yang rata-rata, nggak terlalu kencang karena saya tahu di sini pengeremannya akan menjadi lebih sulit. Terus kemudian traksi bannya juga berkurang kalau di jalanan yang basah seperti ini karena dia licin. Kemudian seperti yang teman-teman lihat di sini, saya berada di jauh sekali dari kendaraan yang lain, artinya saya menjaga jarak yang cukup karena ketika ada kendala atau ada kejadian dari arah depan, saya masih bisa untuk menganalisa, untuk bermanuver. Oke, jadi ini jalannya becek dan yang satu perlu diperhatikan lagi itu untuk tidak melewatin genangan air ya. Jadi genangan air untuk tidak dilewatin, dihindarin aja sebisa mungkin genangan airnya karena itu bakal nyiprat ke orang yang lain ya. Jadi hindari genangan air, salah satunya itu karena itu akan nyiprat ke pengendara yang lain. Salah duanya adalah bisa jadi jebakan Batman. Kita lihatnya genangan airnya sepertinya dangkal, tiba-tiba dalam, tiba-tiba ada lubangnya di dalam. Jadi hindari genangan air supaya tidak nyiprat dan terkena jebakan Batman. Oke, terus ini di depan. Nah, seperti yang saya tadi bilang, ketika ada sesuatu kendala, ini seperti ini ada gerobak di depan, jadi mobilnya menunggu untuk bisa melewati gerobak itu. Jadi saya juga masih di belakang, masih bisa untuk menganalisa apa yang harus saya lakukan. Jadi di sini pengambilan keputusannya itu berdasarkan apa yang saya lihat dari arah depan. Oke, jadi fokus perhatikan apa yang ada di depan. Terus kemudian teman-teman buat keputusannya, apakah bisa untuk disalip atau teman-teman harus nunggu di belakang. Oke. Ini lagi-lagi saya akan memilih jalan yang tidak terlalu padat karena seperti yang saya katakan tadi, ini setelah hujan jadi jalannya agak sedikit ramai, jadi saya menghindari jalan yang ramai. Saya akan sedikit memutar jalannya tapi memilih jalan yang tidak begitu ramai untuk menghindari kemacetan. Jadi sebetulnya saya juga malas sih kalau macet-macetan gitu. Oke, dari sini saya sudah memilih jalannya yang sedikit lebih sepi, lebih sedikit kendaraan yang lewat dibandingkan jalan yang akan saya lalui tadi kalau saya nggak belok ke arah sini. Oke, ini teman perhatikan tadi mobilnya menggunakan sen kiri, jadi saya ambil manuver untuk menyalipnya dari sebelah kanan.
kembali ada mobil di depan saya menunggu. Saya nggak terlalu terburu-buru untuk menyalipnya. Nah, seperti teman-teman lihat, lampu senya tiba-tiba nyala ke kanan. Jadi saya ambilnya dari sebelah kiri. Oke, jadi harus teman-teman perhatikan untuk terutama mobil ya. Terutama mobil itu perhatikan lampu senya. Karena kalau teman-teman nggak perhatikan, terus teman-teman ngikutin aja, dia lampu sennya ke kanan, terus teman-teman ngambil atau nyalipnya dari sebelah kanan, itu bisa terjadi tabrakan. Jadi teman-teman harus perhatikan. Oke, di sini di depan ini seperti yang teman-teman tahu, yang udah nonton video saya dari lama, itu ada turunan curam. Jadi ada turunan curam, kondisinya jalanannya basah, jalanan licin. Untuk pengereman sendiri selalu saya lakukan dengan kedua tuas remnya ya, saya tekan. Ini saya salip mobilnya, baru saya mulai melewatin turunan curamnya. Oke, di sini saya gunakan kedua rem, kemudian saya hidupkan lampu sen kanan, saya akan belok kanan. Oke ya, teman-teman lihat sen saya masih nyala, terus saya matikan. Kemudian saya menurunin jalan ini perlahan-lahan. Dan seperti yang teman-teman lihat, teman-teman perhatikan ya cara berkendara saya, bagaimana saya mengambil jarak dengan kendaraan lain, terutama kendaraan yang lebih besar seperti mobil atau truk atau apapun itu yang lebih besar. Itu saya gunakan jarak yang cukup, jadi supaya pandangan saya ke depan itu lebih luas. Kalau saya berada tepat di belakang mobil itu seperti yang pengendara motor yang di depan saya ini, itu nanti pandangan saya akan lebih terhalang, lebih sempit. Oke, ini saya mau mencoba lewat tapi nggak bisa. Itu mobil seharusnya dia muter dari sebelah kanan, tapi dia nggak muter, dia memaksakan dari sini. Terus di sebelah kiri juga ada mobil parkir tadi. Jadi tadi itu saya mau lewat dari situ, nggak muat, jadi saya nggak memaksakan, santai aja. Oke, ini ya, kembali saya atur jarak. Tuh, kembali pengendara motor yang depan saya itu dia langsung nyalip dari sebelah kiri. Yang mana itu kalau teman-teman perhitungannya bisa oke lah. Tapi kalau perhitungannya teman-teman masih belum benar, di situ tadi ada mobil yang sedang parkir, jadi teman-teman bisa ada rintangan juga di situ, ada mobil yang sedang parkir tadi. Oke, ini saya salip dari sebelah kiri. Terus kemudian saya menunggu antrian untuk dari kendaraan dari arah berlawanan yang mau lewat, karena itu jalannya setengah ditutup. Jadi ya pakai sistem buka tutup lah, gantian. Oke, ini kembali, ini sudah seperti yang teman tahu, ini jalanan yang sudah biasa teman-teman lihat kalau di video-video saya. Jadi ini memang kompleksnya cukup sepi, kendaraannya tidak seramai di jalan raya pada umumnya. Dan saya lebih suka berkendara itu ya memang santai-santai aja sih, nggak yang semerawut menembus macet, itu nggak juga sih sebetulnya. Oke. Di sini kembali teman-teman perhatikan, saya mengambil jarak yang cukup dari kendaraan yang lebih besar seperti mobil di sebelah kanan saya ini. Oke, jadi ketika saya mau nyalip, saya pastikan saya nggak ragu-ragu. Nah, ini seperti ini, saya ambil dari kanan, saya salip. Jadi saya sudah harus menentukan kemana saya akan menyalip sebelum mobil itu bisa saya salip. Bahkan sebelum mobil itu bisa saya salip. Oke. Ini jalan cukup sepi, jadi lebih enak ya di sini ya. Melewati jalan-jalan alternatif yang nggak begitu ramai itu menjadi suatu tantangan tersendiri sih. Kalau kita nggak tahu jalanan di sekitar situ, ya itu nanti dipelajari secara bertahap aja. Sambil kita jalan-jalan di sekitar situ, nanti kita akan tahu juga jalan-jalan mana yang ramai, jalan-jalan mana yang cukup sepi untuk kita lewatin. Oke, demikian dulu video kali ini. Terima kasih sudah menonton dan salam Wakanda Forever.